Hello, atu i ka van chim dingmi cu zeidah anemia hi a si timi kong a si lai. I anemia ah khan ti phun tampi kha um le ka van focus deuh dingmi cu iron deficiency anemia timi kong kha a si lai. I anemia cu Kawl holh in cun tue ane yoga timi kha a si. I iron deficiency anemia cu a tan dat ti a baumi a tlawm deuhmi kha a si. I anemia hi hi bantuk tui ani yoga tampi lakah hin a common ngaimi pakhat pakhat hi a si. I US ti ah hin cun 3.5 million lengmang hi kum khat ah hin effect hi a tuah lengmang hna tam ngai nih an neih. I mah anemia kan timi cu zeithlah si ti si ahcun hemoglobin le hematocrit timi kha a tlawm caah khan a si. I hemoglobin cu iron rich protein timi mu red blood cell chungah ummi a si. I mah cucu a rian cu zeithlah si ti si ahcun carry oxygen oxygen kha a putu khi a si. Atu kan cuap in khan tissue vialte lakah khan a kaltertu a carry tu kha a si i a zici ngaimi kha a si. I anemia cu mah red blood cells timi production a tlamtlin lo ruangah khan a chuakmi kha a si tawn. Iron deficiency anemia timi hi zeitindah a chuah tawn ti si ahcun pakhatnak cu iron ai telmi rawl pawl kha ti tlawm tuk lawng kan ei cah khan a si kho tawn. Cun a pahnihnak cu vegetarian sa ei bak lomi khi tisik an hnah lawng eimi zong nih khin iron deficiency anemia hi rak ngeih khawh a si ve. Cucun nu nu te nu cu thlakhat voikhat a thirami kan si tikah khan a cheu tampi kha cu zarhkhat leng hna khi an thira tawn i khi bantuk ah khin an thi kha tampi a rak chuakmi tam tuk caah khan mah iron deficiency kha a chuak kho ve fawn. Cun paw lei damlonak pakhat khat mu ulcer ti bantuk siseh cun GI hemorrhage paw lei thi chuakmi ti bantuk ti kha bantuk tete um ah khan iron deficiency kha ngah ve khawh ṭhiamṭhiam a si. Cun nu nau pawimi si ah khan cun naute kha ti iron kha extra in khan a hau ve. Mah cah khan nau pawimi kha iron deficiency kha a rak tam ngai ve tawn. Cucun a kal ṭha lomi siseh ti macun cancer ti bantuk siseh kha bantuk zong in khan iron deficiency kha rak ngah khawh a si ve. Cucun vitamin bau ruangah ti amah iron supplement siseh cun folate vitamin B9 siseh ti B12 siseh makhakha tlawm tuk ruang zongah khan iron deficiency kha rak ngah khawh ve ṭhiamṭhiam kha a si. Iron ti ka bau ma bau lo ti kha lab test in khan tuah khawh kha a si i pa caah khan cun 60 to 170 ti normal range kha a si mah karlak cun nu caah cun 30 to 160 khi a si i a tampi cu anemia ah hin ti mal or khi tlawm a tlum a tlawm tuk lomi ka ti la cu mah pawl khi cu a symptomatic a symptoms khi ai thei lo tikhin zeihmanh um lo pi khin an um tawn ko. Anemia kha ti caan sau deuh a van um a van roh deuh ah khan cun a symptoms kha an chuak cang i mah cu zeidah an si ti si ah khan cun a pakhatnak cu fatigue si. Fatigue cu khi thazaang um lo ti thabat peng mah kha number one si. Zeiruangah ti ahcun mah oxygen kha ti kan thi chungah khan a ummi kha a tlawm tuk cang. Mah caah khan tha kha a ba peng ka ti la cu ti. Cucun shortness of breath khi thaw kha i zat si lo kha bantuk zong kha a chuak tawn. Cucun weakness weakness cu thatlawm ti tha uai kha bantuk kha thader ka ti ko la cu mah zong kha a chuak khomi a si. Cucun khi exercise ka van kan van tuah la ti ah khin chikkhat te van tlik bak khin khi thaw i zat lo mu makha zong kha a chuak khomi a si. Cucun kut le ke kha a kik peng kha bantuk zong kha a sign pakhat a si ve. Cucun samtlongh tuk te hna zong khi ti a sign phun khat ah ai tel ve mi a si. Cun a cheu kha cu khi palpitation heart khi ti heart rate khi a rang tukmi zong khi a um kha bantuk zong kha a va chuak kho ve. Cun a cheu kha cu lu a fak silole a cheu kha cu. Chikhat lo pi ah khin an tha kha di tuk tikah cu an lung hna mit tikah khan a cheu kha cu tikhan a tlu mi zong kha an um ve. Mah vialte zong kha a sign an si. Cucun a cheu cu an tak kha ti a rang tuk a rau mi khi lo ka ti la cu i atu a kan mit hna khi a tanglei te hna khi an sen tuk khi mu an nih cu hi kiti van kau ah hin hi a ran bak hin an rang kha bantuk zong kha ti iron deficiency anemia sign kha si. Cun a cheu kha an tin khi ti spoon shape a kan tin hi ti cun normal tin um hi mu ma khi haileng shape bantuk in khin ban bantuk zong khi um mi an um. Cun a cheu cu rawl a si lomi ka ti la cu rawl a si lomi tu bantuk chalk ti bantuk ti cun clay ti bantuk tlak ti bantuk ti cun ice ti bantuk khi an haw khi bantuk khi an duh tuk. Mah zong khi iron deficiency anemia sign kha an si i iron deficiency anemia kha ṭha te i thlop lo i zohkhenh lo ahcun a hnu ah khan cun heart issue kha a chuahpi khawh. Cun pregnancy zong ah khan te i thlop lo ah khan cun naute tiang zong khi a va ṭhih kho mi khi a si. Cucaah cun iron hi a si khawh tuk in kan pum ah khan ti a um kha a biapi tukmi kha a si. Mah bantuk a symptoms kha ti a neimi pakhat khat kan neih sual silole aw iron ka bau hnga maw ti zong kha ti i theih ah khan cun i check ah khan a ṭha ngaimi kha a si. I iron supplement ti iron hi phun hnih in dietary hi two form in um i heme iron timi le non heme iron timi an um. Heme iron cu meat le seafood ah khan tampi um ti red meat ti bantuk ti kha bantuk cun seafood ah khan tampi khi iron rich food an um. Cucun non heme iron cu vegetables le a dangdang sa ai tel lomi kha an si. I vegetables ah khan kale siseh ti cun lettuce siseh cun spinach ti bantuk kha ei piak ahcun an ṭha. Cucun beans ti bete pe bantuk pawl ti mah cun nut pawl khi mah zong khi an ṭha. Cun cereal te pawl zong khi iron rich food a ummi khi an si. Kha bantuk kha ei piak khawh kha an ṭha. Cucun nu naupawimi si ah khan cun 30 milligram per day tal khi cu dinpiak awk ah ṭhami si i iron 30 milligram khi cu khi prenatal vitamin ah khin an chiah dih ko en khi bantuk makha din ah khin cun a vai tel cang ko i makha din bu zong i ti khi a tlawmmi kha cu a dang a dang te supplement iron ca te lawng khi mah zong khi din piak khawh ah khan a ṭhami si. Cun a dang zong kha ti over the counter ah khin cawk khawh um ferrous sulfate over the counter ah cun mah zong khi i cawk khawh a si i kan pum hi vitamin silole zawtnak pakhat khat kan neih lo ah khan cun a dam awk an si i kan dam ko kan ti nain khi bantuk complain nak fahnak tete kan neih a si ah khin cun kan i check ding le zeidah ka si hnga timi kha i zoh a biapi tuk mi a si. Cucaah cun atu i a cung a sign symptom zong kha zeidah ka si ve a ka si ve ma si ve lo ti van i zoh zong kha biapi tuk mi a si.